Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Атӑлҫири регионсем хушшинчи ҫут ҫанталӑк управӗн прокурорӗпе Вениамин Селифановпа тӗл пулчӗ. Калаҫу республикӑри экологи лару-тӑрӑвӗ пирки пулчӗ. Вениамин Селифанов палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Ен экологи тӗлӗшӗнчен ӑнӑҫлӑ регион шутланать. Чи малтанах республикӑра тирпейлӗх хуҫаланнине палӑртрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев каланӑ тӑрӑх, Чӑваш Енре экологи лару-тӑрӑвне лайӑхлатас енӗпе пысӑк калӑпӑшлӑ ӗҫсем тунине палӑртрӗ. Йӗркене пӑсакансене саккунпа килӗшӳллӗн явап тыттараҫҫӗ. Чӑваш Енре тавралӑха сиен кӳрекен япаласене Раҫҫейӗпе вӑтамран илес пулсан виҫӗ хут сахалрах, федерацин Атӑлҫи округӗпе илес пулсан пилӗк хут сахалрах пӑрахаҫҫӗ. Федерацин М7 ҫулӑн районӗ ҫывӑхӗнче вара кӑтартусем япӑхрах.